Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya koumor murubbiyan baf báiyain, beggín gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui gom asóm ze. Te aijja de asé, bicí zoruri, ziín niki ze honó fañs só manúic, 10 zon, dui zon, otóba fañs zon, 20 zon miliyóre ekkán ze honó mikká ekkán ham goré, otóba de asé uggúa sport bana, otóba de asé uggúa sport or mazé bol kéla ók, honó uggúa depart giya ók, sport or team ók, otóba de asé ze honó uggúa organization ók, otóba ze honó uggúa formation ók, otóba ze honó uggúa company ók. Tóile beggúnottú folasá átor mazé 500 manúic, 10 manúic taráttu militi, fottí zonottú uggúa samaj ók militi. Folasá átor mazé milibá de híanor ki zana foribó, purpose. Tuñí ki goríba de? Ki goittó sódde? Keén goríba de? Ki ki goríba de? For example, bol kélaile káp loibolla, zodi ki military bonile decóre sólibolla, maincóre sólibolla, decór bútoror bacindare sólibolla, yáte ki fulic óti baade oinno oinno department ókkol beggín decór bútore bonai di, tará beggínor uddá sólibolla. De asé mura, doijja, miula, manúic. Tóile de asé insaniyotor hifazot goríbolla. Toi héndilla héndilla bout kessú asé. Tóile héndilla de asé uggúa organization óile human right or mazé de asé hókkor abas dibolla. Toi de asé sóiyi information zanaibolla, insaniyotor hókkor babote, insanor right or babote de asé abas dibolla, matibolla. Tóile hé hísafe héndilla héndilla bout kessú asé, iín beggúnor mazé, bani bacár mazé de asé formation ki de yían zana foribó. Hondilla formation loiyóre onorar zena niki kuab asé, onora kiyólla tiyódde, ki goríbolla tiyódde, ziyánolla tiyor, híanor mazé ki ki zorurot asé, hon hon department zorurot asé, otóba hon team or zorurot asé, ar hídinolla hondilla manúic zorurot asé, iín beggín de asé saá foribó. Sai baade, beggín buzí baade formation ore, tóile ehón de asé, legislative department, legal department, otóba de asé rules, de asé set up goróya, lekóya department íbar bútottu neeli aá zaga foribó, taki de asé ze honó kessú ekkán lekár maiddome de asé, táke fán, de asé legal obligation táke fán, responsibility táke fán. Tóile zimmadari hár ek kessúr mazé, ar ham horos ókkolor mazé. Tóile ehón de asé rules and responsibilities de asé híni ne lekáiye, tóile beggúnore de asé ki goríbo? Bond goríbo, ettefak goríbo. Beggún híanor mazé razi de. Mani híanore honikkáye breach gorí nofaribó, honikkáye híanor hílaf ói nofaribó, rules or hílaf ói nofaribó. Tóile sport or mazé red card dahá, yellow card dahá, nelai de féle free kick de, penalty de, oinno mazé, oinno sport or mazé oinno kisimma punishment de. Toi héndilla de asé bar kule ódde gele rules ore báñgile de asé noóile fine aibó, noóile de asé, court ot za fore, noóile de asé jail ot za fore. Toi inor rules breach honnán loi honnán, honnán loi honnán. Tóile beggín hoçé asé, likkár mazé asé. Hínor mazé beggín ki ódde, samaj uti manúic beggín de asé ettefak ódde. Leká yíanor, ar leká yían hondilla ói foredde. Zendilla niki de asé universally duniyar mazé de asé UDHR asé, aró beca beci kanun ókkol asé, treaties asé, iín beggúnor de asé insaniyotor hókkor, ar de asé zedún niki jandar ar jan sára jinis ókkol asé, heritage ókkol asé, iínor hifazotolla, mela fuain, morot fuain, gender, itarar hifazotor bútore. Honó kessú, honó ekkán dórmor, honó uggúa culture or, honó uggúa maincór background or duara, otóba manúic íbar samor ranga ki dóla, yíanor duara de asé forók gorai nofaré de héndilla. Tóile e mabala inor mazé onora buzí loi faribá. Añárar de asé Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame fola cúruttu de asé, kanun solaiye de héçe likké, no likkíyore kanun solai faittó, montor likké, constitution ziyán Modinar fola cúrut asé, de asé fottí zat ókkol héçe forók forók zat accíl de hísafe, forók forók dórmo accíl de hísafe, iín beggín kongóille tái faribó de zaga yíanor mazé, yíanor de asé guñça constitution, kanun, niyai, insaf, honikkáye yían insaf no buli hoi no fare. Híanor mazé de asé zendilla, de asé fight goijjé, de asé ze rasta, ze Kuranor torika loi, de asé ze Allaye dahái diyé de rasta loi, ze dase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allar nabi, poigambar, dase zibáye hókor rasta dahái diye fura duniyar insanore, yáte ki musolman, yáte ki musolman no, beggúnore, ibare maijje de, ibare maincé dase fattór félaiye de, honódin honíkkare ki no gore, dase zulum no gore, dase sáza no de. Toi hé hísafe khalifa zamana accíl. Khalifa zamanar mazé yó dase onora Jerusalemor history sai fariba, Christian accíl de zamanar mazé, ar oinno oinno zamanar mazé dase tara oinno oinno dórmo ókkolor zin niki zaga ókkol asé, zin niki tara giya gore de, worship gore de zaga ókkol asé, temples ókkol asé, inore no báñge, dase church ore no báñge, tara dase héndilla hifazot goijje. Toi duniya dase, ki buli hoile, honódin Islamor torfóttu ar uggwá dórmor babote oinno dórmore dase ki no gore, beziti no gore, Islamor bútore dase ze rasta, ze Kuranor torika loi, dase ze Allaye dahái dide rasta loi, ze dase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allar nabi, poigambar, dase zibáye hókor rasta dahái diye fura duniyar insanore, yáte ki musolman, yáte ki musolman no, beggúnore, ibare maijje de, ibare maincé dase fattór félaiye de, honódin honíkkare ki no gore, dase zulum no gore, dase sáza no de. Toi hé hísafe khalifa zamana accíl. Khalifa zamanar mazé yó dase onora Jerusalemor history sai fariba, Christian accíl de zamanar mazé, ar oinno oinno zamanar mazé dase tara oinno oinno dórmo ókkolor zin niki zaga ókkol asé, zin niki tara giya gore de, worship gore de zaga ókkol asé, temples ókkol asé, inore no báñge, dase church ore no báñge, tara dase héndilla hifazot goijje. Toi duniya dase, ki buli hoile, honódin Islamor torfóttu ar uggwá dórmor babote oinno dórmore dase ki no gore, beziti no gore, Islamor bútore mana. Tóile hé hísafe héndilla dase kanunor mazé ki ki goijja asé, ín beggín likká asé. Ítara ziyán kanun solaiye halifa zamanar mazé óitti. Tóile zaite zaite ehón só onora Kuran, Kuranore háfiz goijje, Kuranore likké, hátolla na aijja foijjonto fán añára fori farir, sai farir. Toi iyaiyo dase leká ehóno zamanar mazé aiyó, ehóno zamanar mazé só. Dase fottí ekkán decór mazé beggílla lekár uore. Te hátolla zodi ki lekár uore, dase ze honikka bonile, híyanor mazé uite dhoilla gorí no fare, ite dhoilla gorí no faribo. Zin crimes asé, zin mana asé, for example, hon hon business to mana, añára ei business in no goijjum. Tóile business in crimes or bútottu de hátolla inore release gora foribo. Tóile inore mana gora foribo. Tóile iyaiyo dase hínin hono uggwá department ottu, hono zonottu hín no gora foribo. Dase héndilla samajor mazé honikka gorí no faribo. Zodi ki official department zendilla niki police, military, government, zodi ki héndilla leké de táile héndilla ekka dase mani, iyanore crimes hísafe dóra giye, héndilla jinis ekka no goijjo. Ziyan niki sóiyi sóiyi crimes or uore aiye. Ziyanor mazé duniyaye mani sóiyi iyan ekka crime. For example, manúic mara. Tóile hé mutabek, for example, dase nizor átor mazé nize kanunore luwa, yáte ki fulic ók, honikka ók, tóile kanunor bisar goríbolla, ziba legislative asé, iba zaiyóre hontu faisala ó, dase court or mazé, dase maincóre hákim ókkole faisala gorí fare fán, ar parliament ottu zetará niki dase zomin iyanolla báfa sinta gorí, tará dase beggíne miliyóre dase decór zennán bála ó fottí zatolla, koumolla, híyanore faisala gorí, tóile híyanore faisala gorí, híyan loi mumikká zai faribo. Toi acá goijjum de ki buli hoile, ei Rohingya koumottu zin niki, zetará niki alikká no likíyore hono kessú ekkán ham gorór, dase uggwá hotá hádisor uore, Kuranor uore, montor, dase Kuran edde hádisor uore ham goilleyó, onoráttu dase likká táka foribo, onorár banner di, onorár logo di, onorár organization di, otóba onorár ze department boinno, ze spot boinno, héndilla spot di, héndilla nam táki, héçe nisottú in, in, in mana, dase héndilla, héndilla, dase táka foribo, táki honikka gorí no fare fán. Toi hé mutabek dase zodi ki sport department e goille, zodi ki héndilla ze hono uggwá team e goille, dase tóile ze hono uggwá human right dase department e goille, tóile tarár organization or mazé, tarár sport team or mazé, tarár community r mazé otóba in mana, zendilla niki oinno somajor mazé, community r mazé liki raké in mana, toi híyanor mazé dase tará gorí no fare, no gore. Toi ze honó ekkán jinis ói no aiyé, tóile ói no aiyé de yían likí gom gorí rakíbo, yían de ói no aiyé. Toi zetókkunor mazé ói aiyé, étókkunor mazé yíanor foriso gorá za, yíanor hoddúr mosala de yíanor yó ór bútore leká za. Yían loi cúru gorí, ar zone ze háki muúntu aibó, muúnor generation or mazé, tará héntu fori óre yíanore muúmi keénla gorí develop goríbo, torki goríbo, dase insaniyotor hók oré, maincór hók oré, right oré, rules oré, dase sola cíkibo. Toi school ottu dóra cúru gorí, dase rules agagura, dase cíka za. Tóile ei hísafe school madrasa ókkolor mazé, dase cúndor gorí fannáre, koumore foráibolla, dase Arkanor zominor mazé beggúnottu kucíc gorá foribó. Ar fura duniyar mazé koumor fuain zeduggún asé, beggúnore fanná foráibolla kucíc gorá foribó. Ek lombor zimma bafmar, bafma bade fura somajor. Tóile hétolla bafmattú age báfi za foribó fuaindolla fanná foráibolla, dase endilla schoolot dibolla. Toi híyanor mazé fuain torki óibo, fuain kamiyab óibo, muúnor generation kamiyab óibo, Rohingya kamiyab óibo, honó kessú ekkán likí faribó, fori faribó, job di faribó, báfi faribó, ar dase ekzonore ekzone biccác rakí faribó, asanor sáte foralekar uttú. Take dase fori óre buzí fara fán, hone ki gorér, hone ki no gorér, hone honnát zar. Ar beggúne yó dase yíanor mazé taid di fare fán, ar zená niki ekkán ekzonore ekzone buzáite time long zargói, lamba zargói, hone añárar zamanar mazé. Tóile tarár zamanar mazé, muúnor zamanar mazé short time or mazé tará ekzon loi ekzon loi communication or mazé tará ki gorá foredde, keén gorá foredde, ín beggún dase tará buzí zagói fán, tarár hókolla, tarár right olla, tará ze hálotor mazé tará táke, hé hálotor mazé tará muúmikká zai fare fán, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.